ai nu wa ni yawng ngwipyaw ai Hkrismat rai u ga law. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Kyik Hkai Magam Dap kaw na shapoi ya nga ai KBC Nsen Muna Online TV News lamang kaw na hkap jau la ga ai law. Ndai lamang kaw na KBC Ginjaw Rung, Ginwang, Buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe ngai Shayi Lau Mai Htoi Nu Pan kaw na tang madun mat wa na re. Shawng nnan KBC Ginjaw Rung shiga ni hpe shalai ya na re. Ngaw Htang Hkawya Hkawm Bu Za Sharin Hpawng shiga. KBC Laili Laika hte Htangdim Magam Dap Ngaw Htang Komiti kaw na woi awn ai hte, Ngaw Htang Hkawya Hkawm Bu Za Sharin Hpawng hpe December 15, 16, 17 masum ya laman KBC Ginjaw Rung hta Sara Lazing Brang Nu Maina Buga kaw na sa du sharin ya ai hte, angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng galaw ai a yaw shaja lam hpe Rev. Lazau Htang Yaw, Ngaw Htang Chyum Gale Hpa-awn tsun ai gaw, KBC Muna Kyik Hkai Magam Dap kaw hte, anhte ga shaga na matu ahkaw ahkang lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Nye a shaga mying gaw, Rev. Lazau Htang Yaw re, Htangmu Buga Hkalup Hpung na hpung magam gun re, ya aten ladaw hta e, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw kaw na woi awn ai, Baw Sang Laili Laika hte Chyum Gale Magam Dap hta e, anhte Ngaw Htang Baw Sang ni a Chyum Gale Komiti magam lit hpe e woi awn nga ai wa rai nga nngai. Ya dai ni ning rai nna, ndai Shan Hkum Kwaya ga ladat sharin hpawng hpe galaw lu ai mung, Karai Kasang a shaman chyeju san san re. Hpa majaw nga yang, anhte ndai Ngaw Htang amyu sha ni a ga hte e prat madang dep ai Shan Hkum Kwaya ga shalat ai lam hta e hpaji grai naw ra majaw, dai ni ning rai nna, madang tsaw ladat hpaji hpe e sharin hkam la lu na matu, KBC Ginjaw sara kaba ni hte e matut mahkai rai nna, hpaji mahkrun hpyi shaloi, ndai sharin hpawng hpe e galaw sa wa lu ai lam shawng nnan lang na lang rai sai re. Dai rai majaw gaw, ya ning rai nna, anhte a yaw shada lam gaw, Ngaw Htang amyu ga hte madang dep ai, ndai Shan Hkum Kwaya hpe e ga shalat shapraw nna, matut manoi anhte amyu sha ni hpe zinlum sa wa lu na matu, yaw shada let ndai sharin hpawng hpe e galaw ai lam rai nga ai. Bai nna ya anhte ndai sharin hpawng galaw sa wa shaloi, ndai anhte nawku hpung, kaga nawku hpung na ni hpe mung anhte saw shaga let nna sharin hkam la shangun ai lam re. Gara nawku hpung kaw na mi ga ga, dai ni anhte amyu sha lam yan hta e madang dep ai amyu sha Shan Hkum laika buk ni law law paw pru wa na hpe e ra sharawng yaw shada let ndai sharin hpawng hpe galaw ai lam re, chyeju kaba ai. Lambraw Yang Buga Hpung ni KBC Ginjaw Rung de chyeju mukgun shalit gun jaw wunli la ai shiga. Htingnai Ginwang Lambraw Yang Buga ni hku nna, KBC Ginjaw de htunghking magun shalit gun jaw ai hte wunli la akyu hpyi ai lam hpe, 2025 ning December 17 ya shani KBC Ginjaw Rung EC gawk hta kabu gara galaw la lu sai. Htunghking magun shalit gun jaw ai hte wunli la kyu hpyi hkam la ai a yaw shada ai lam hpe, Buga Hpung Up Sara Oi Law La Ring tsun ai gaw, 1939 ning kaw na gaw, ndai Hpa Htau Tu ngu ai wa, gumshu sun galaw let nga hpang wa ai rai tim, 1950 ning kaw na gaw, ndai Jinghpaw dap ni, bu htawt bu nawt, bai na mung myit sini ga yawng n nga, anhte bum ga, kanu kawa, kaji kawoi ni nga yawng, bu htawt kahkyin wa let, mare de hpung de wa ai. Dai ning 2025 ning hta gaw, 75 ning wa du saga ai hte maren gaw, 75 ning lungseng Jubili chyeju shakawn ga ngu ai aten rai wa saga ai. Dai re majaw gaw, anhte a kaji kawa buga hpung rai nga ai, Mayan buga hpung de anhte hkungga lara makun lit wa shadu ai lam ni, bai na anhte Htingnai Ginwang Ginjaw hta makun lit shadu ai lam ni, anhte galaw ga ai. Dai ni gaw KBC anhte yawng a kraw salum daju rai nga ai, ginwang, KBC Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw rung magam gun nga ai kanu kawa ni yawng hkra de hpe hkungga lara let makun nit wa shadu ai. Anhte lam rai yang, buga Hkalup Hpung kaw na gaw makun lit hte ya du wa na re, dumsu su wulawn kaba langai mi htaw lung wa ga ai. Anhte hkungga wa shadu ai lam re. Anhte buga hpung kaw na ya 2025 ning December 23 ya shani gaw, mara raw kyu hpyi hpawng kaba galaw na rai ga ai. Bai na 2025 December 24 ya shani gaw, 75 ning lungseng Jubilee chyeju shakawn ai wunli la kyu hpyi hpawng kaba galaw na rai ga ai. Bai na 2025 December 25 hta gaw anhte Christmas poi kaba galaw na rai ga ai. Anhte ning rai na galaw sa wa ai ahkying aten ladaw hta, anhte yawng tsawra hkungga nga ai, anhte kraw salum kaw du nga ai, KBC ginjaw rung kaw magam gun nga ai, anhte yawng hkungga lara nga ai, Karai Kasang a shingni maga woi awn zinlum nga ai, hpung a kanu kawa, ginjaw a kanu kawa ni hpe hkungga lara makun lit wa shadu ai lam re ngu nna, shawng ningnan ga numshawn jaw tsun mayu ai. KBC ginjaw rung chyeju dum poi hte Christmas galaw ai shiga, ndai shiga hpe Maran Naw Di Awng kaw na shalai ya na re. Laning mi hta kalang galaw ai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw KBC a chyeju dum hte Christmas poi kaba hpe December 19 ya shani angwi apyaw galaw la lu sai. Chyeju dum hte Christmas poi hta KBC ginjaw magam dap shagu kaw magam gun nga ai staff ni, KBC ginjaw kaw magam gun lai wa nna, usa tai nga ai magam gun usa nkau mi, KBC Patsasan magam gun nkau mi, KBC Hanson Htangdip Gawng magam gun staff ni, ake bawng ring jawng ma ni, yawng marai 500 jan shang lawm ai hte galaw la lu sai. KDCS a ningtau jawng up, Rev. Dr. Maru Brang Seng kawn, magam myit rawng ai Yawsep ngu ai Christmas garai mungga hte n-gun jaw la ai hte, kabu gara angwi apyaw galaw la lu sai lam matut chye lu ga ai. Ya teng kaw na ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Manga lang na, buga madung dat Chyum laika sharin hpawng shiga. Myitkyina ginwang Hkristan hpaji dap kaw nna woi awn ai hte, buga madung dat Chyum sharin masing masat yang manga, manga lang na sharin hpawng hpe, December 8 kaw na 13 ya laman, Njang Gawng buga hpung hta galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Sharin hpawng a yaw shada lam gaw, buga de Karai mungga, Chyum laika hpe bai ginlen matut sharin ya na matu yaw shada ai re lam chye lu ga ai. Sa du sharin ya ai sharin sara ni gaw, Rev. Lashi La Ja, KBC Lahpa-awn Usa, Rev. Labang Awng La, Ziun Buga. Sa du sharin ya ai hte angwi apyaw galaw la lu sai lam, MKBA muna hpa-awn shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai, KBC Ginjaw Rung magam dap ginwang buga ni a shamu shamawt nga ai, laklai ai shiga ni hpe online TV shiga hku nna matut shapoi ya na ga ai. KBC Nsen Muna online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page chat box hte hpung ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.